Good day everyone, welcome to another TexVlog video. In this video I am installing BMC64 on my Pi. Due to copyright issues, go to the BMC64 website for information on where to download all BIOS ROMs for this image. This is how the BMC starts without any BIOS files that is needed. To begin, visit the BMC website for the correct files to be downloaded or install Vice emulator in your PC. Once all necessary BIOS files downloaded, place them all in the C64 folder where is needed. Remember, all information and guides are in the website. Now attach a file into the disk drive 8. Press F12 on your keyboard. A menu will pop in and select drive 8 to attach the D64 file. Press F12 to go back to the screen. In this example, Simon's Basic will load. To save a program into disk, you have the option to create a new virtual disk using Create Options under Drive 8 option, then attach the new disk, then you can save your program like it a real disk in the drive. There you have it, your program is saved to disk. Να καταλάβω, αλλάξει πάλι η εποχή. Στο καλοκαίρι φτάνω, φέτος όμως λείπεις εσύ. Θυμάμαι κάθε βράδυ, μαζί να ανάβουμε φωτιές. Next in this example, I will run Geo64 while configuring my NES joypad. Το φύλακτο που μου είχες δώσει, ακόμα κρατώ. Και ξαφνικά μου χαμογελάς. Φαντάζομαι πως θα γυρίσεις πίσω σε μένα. Και θυμάμαι τόσα βράδια, τόσα χάδια ως τον ουρανό. Χωρίς να καταλάβω, αλλάξει πάλι η εποχή. Στο καλοκαίρι φτάνω, φέτος όμως λείπεις εσύ. Θυμάμαι κάθε βράδυ, μαζί να ανάβουμε φωτιές. Και ακόμα ξέρω πως με θες. Το φύλακτο. Next in this example, I will do a file copy to a new GEOS disk. Και ξαφνικά μου χαμογελάς. Φαντάζομαι πως θα γυρίσεις πίσω σε μένα. Και θυμάμαι τόσα βράδια, τόσα χάδια ως τον ουρανό. I copy the README text file to a new drive. In this attempt to have a floppy C drive appear on GEOS does not seem to work, so replace the A drive, which is the system disk, to my blank disk. It took me a while but managed to copy the README text. Χωρίς να καταλάβω, αλλάξει πάλι η εποχή. Στο καλοκαίρι φτάνω, φέτος όμως λείπεις εσύ. Θυμάμαι κάθε βράδυ, μαζί να ανάβουμε φωτιές. Και ακόμα ξέρω πως με θες. Το φύλακτο που μου είχες δώσει, ακόμα κρατώ. Και
Ξαφνικά μου χαμογελάς. Φαντάζομαι πως θα γυρίσεις πίσω σε μένα. Και θυμάμαι τόσα βράδια, τόσα χάδια ως τον ουρανό. Next task, I will load a game to play on the C64. In this example, I choose Dig Dug. Χωρίς να καταλάβω, αλλάξει πάλι η εποχή. Στο καλοκαίρι φτάνω, φέτος όμως λείπεις εσύ. Θυμάμαι κάθε βράδυ, μαζί να ανάβουμε φωτιές. Κι ακόμα ξέρω πως με θες. Το φύλακτο που μου είχες δώσει, ακόμα είναι εδώ. Και ξαφνικά μου χαμογελάς. I blame my joypad if I die here. Ha ha ha. Oh man. Ha ha ha. Got you. Got you. Oh man. Ha ha ha. I blame my joypad if I die here. Ha ha ha. Oh nuts! This guy came from under me. Got you. Oh man! Ha ha ha. Got you. Got you. Oh man! Ha ha ha. Heh, my pad is a letdown. Got you. Heh, my pad is a letdown. Got you. Gah, pinned down by a rock. I blame my joypad if I die here. Ha ha ha. Gah, pinned down by a rock. Let's try Pac-Man. I kinda missed this. I blame my joypad if I die here. Ha ha ha. There you have it, the BMC64. Thanks for watching. Please like, share, subscribe, and comment if you want more videos just like this. Χωρίς να καταλάβω.